lagi dengan Randa di sini di Doktek ID. Kali ini kita bakal unboxing kotak ini yang berisi speaker dari Edifier. Langsung saja kita keluarin dulu. Ini ngomong-ngomong ini baru dipesan tadi jam 2 via Grab di Tokopedia dan langsung dikirim sekarang jam 5 baru nyampe jam 5 ya, baru nyampe setengah 5 lah, kurangnya setengah 5. Cukup cepat karena ini instan day atau paket pengiriman cepat lah istilahnya seperti itu. Oke, kita buka dulu sini, semoga sih aman-aman aja ya, karena kiriman juga pakai Grab kali, bukan pakai yang lain, jadi ya harusnya cepat. Ngomong-ngomong, speaker ini saya beli dengan harga 965.000 ditambah ongkir sekitar 22.000, jadi total 989, sekitar segitulah. Ya sekitar 1 jutaan lah. Ini speaker yang cukup direkomendasikan untuk studio kecil-kecilan lah, atau buat monitoring karena suaranya yang jernih. Itu aja kita coba. Kita unboxing dulu. Edifier R1280T. Oke, dari gambarnya juga ada remote. Oke, langsung saja kita buka. Berat juga ya dari tadi sih. Oke, kita keluarin sing kiri dan ini dia speaker, pikirin dulu ya. Ini dia speakernya. Di sini ada kartu posnya deh. Kartu petunjuk ya, mungkin nggak bakal dipakai, pikirin aja. Dan di sini ada kabel-kabelnya, kita buka aja deh. Ini ada kabel buat nyambungin kedua speaker, nggak tahu nih kabel apa namanya nih. Kemudian ini ada kabel RCA, kemudian ada kabel 3,5 mm headphone, 3,5 mm jack audio, dan RCA fokusnya nih. Terus ada ini remote-nya, ada mute, plus dan minus. Udah itu aja, sama kartu garansi. Kata penjualnya sih garansi 2 tahun. Kok garasi sih? Garansinya 2 tahun dari Edifier Indonesia. Udah, nggak ada lagi. Oke. Sorry tadi karena ada gangguan kamera, jadi kita cut saja. Dan ini
adalah speakernya. Ups. Waduh. Tidurin dulu ah. Oke. Keren juga ya. Waduh, asik loh. Ini kayu beneran atau plastik yang dikasih stiker kayu ala-ala kayu gitu ya. Coba kita lihat. Oke. Ini speakernya kita singkirin dulu deh. Kita buka speaker yang satunya lagi. Dia speaker yang satunya. Yuk. Waduh. Oke, ini dia speaker yang satunya lagi. Kalau lihat di YouTube, di beberapa review di YouTube tuh kelihatan kayak biasa gitu. Cuma kalau lihat langsung tuh kayak wah, keren. Serius. Kayu asli apa bukan sih? Plastik kali ya. Cuma di stikerin ala-ala kayu gitu. Sini ada warna silver. Kemudian sini ada kayu, bodi kayu atau bodi plastik ya, kita sebut aja lah bodi kayu lah ya. Kemudian di sini ada volume buat treble, di sini buat bass, di sini buat volumenya. Volumenya itu kayak rasa kayak doll gitu, jadi unlimited istilahnya lah, diputar ke kanan nggak terhingga, putar ke kiri nggak terhingga juga. Kemudian kita ke belakangnya, di sini ada port buat nyambungin kedua speaker yang tadi, yang ini kabel yang ini. Kemudian ini buat power switch nya on off. Kemudian di sini ada RCA ke aux, kemudian ini aja bisa ke buat PC. Ini ada kabelnya. Udah, itu aja sih. Dia sampingnya kosong, di bawahnya oke. Aduh, ribet amat sih. Ini kayak jenis-jenis rubber gitu ya, karet. 4 buat menyangganya biar nggak goyang. Kemudian di kirinya yang speaker satunya lagi sama, di belakangnya kosong, cuma ada sambungan kabel yang ini buat yang tadi. Dan di depannya tulisan ada edifier. Kemudian ini tanya bisa dibuka sih. Kok agak susah ya? Oh ya, bisa kita buka. Nah, pas. Di sini ada speaker. Ini buat bass mungkin. Dan di sini buat tweeter. Ini tweeter buat high sama mid-nya mungkin. Ini buat keluaran udara dari dalam speakernya. Kita buka yang satunya lagi. Sama bass buat high sama mid-nya. Sini buat infrared caster mungkin, buat pokoknya intinya buat remote lah. Buat remote. Di sini ada keluaran udaranya juga.
Saya sih niatnya kemarin mau ambil yang Edifier R1700 BT, cuma karena budget juga akhirnya saya memutusin ambil yang ini. Kalau yang 17.000 BT itu sudah bisa Bluetooth, jadi nggak perlu harus pakai kabel lagi, itu udah bisa disambungin Bluetooth. Cuma kalau yang ini masih belum bisa Bluetooth tuh, tapi karena budget juga. Ini harganya yang ini tuh setengah dari harganya si Edifier 1700 BT, sama warnanya juga. Kalau yang itu lebih gelap gitu, cuma kalau yang ini terang. Oke, nanti kita tes suaranya.
Itu tadi tes suara dari Edifier 1280T R1280T. Menurut saya speaker ini dengan harga yang kurang dari 1 juta itu udah bagus banget sih. Saya juga nggak nyangka sih suaranya bisa seenak kayak gini. Saya kira bassnya itu kayak bass ya speaker 500 ribuan yang bassnya itu kurang nendang gitu. Tapi overall sih ini enak ya, buat nonton film, buat ngedit juga masih enak kok. Oke, itu saja video dari Dr. Edi. Jika ingin bertanya silahkan tinggal tulis di kolom komentar di bawah. Oke, terima kasih sudah menonton. Salam Dokped.